Abululu ndi akazi awo Zione anabala mwana pa date ngati lero kukhwisa mu boma la Balaka, ndipo onse anali okondwa kuti kwabadwa yemwe atazachose mtsikana wina wake pa umbeta kutsogoloku. Koma panja pa nyumba ya chikondwerero imeneyi kunali kapangolini komwe kanaluza mayi ake pomwe ena akubadwa iye ataluza kholo ndithu. Zione poudziwa kuwawa kwa ubereki anakatenga kapangolini kamene kaka nkumakalera limodzi ndi mwana wake watsopanoyo. Ankakamwesa mkaka ndipo kamakula mokondwa pamodzi ndi mwana wake Zione, ndipo amakula ngati munthu ndi brother wake. Komabe Zione ngakhale anali ndi chikondi kwa kanyamako, m'moyo mwake ankakhala ndi nkhawa amvekere, koma kanyama akaka pomwe kakukula sikazandidyera mwana wanga aka, uyu ndi mwana wanga, pomwe kenaka nkachinyama chabe kachinthu komadya tamoyo tinzake, mukuti sikazanditafunira mwana akaka. Tsiku lina madzulo Zione ankapita ku mjigo, koma asanapite anayang'ana mwana wake akugona ndi kapangolini potenopo mwaufulu. Ndipo Zione anapita komwe anali amuna ake nati, ndikupita kumadzi, koma chonde uzimuyang'anitsitsa pangolini amene yuyu, sindimamukhulupirira pa mwana wanga ameneyu. Amayi ananyamuka nkumapita kumadzi, ndipo bambo analibe nazo ntchito analankhula Zionezo powadziwa matukutuku a azimayi. Anachoka pa khomopo ndi kumusiya mwana wake ndi sapangolini. Koma mwazizizi njoka yayikulu inalowa mnyumba muja ndi kumalunjika komwe kunagona mwana kuja. Pangolini atayiona njoka anati, iwe sindingalole kuti ulume mwana wakwathu. Ndipo ndiye kunali kulimbana ndi njoka mpaka njoka inaphedwa ndi kudulidwa mapisi. Pangolini anakayima pa khomo kudikirira amayi akamabwera ku mjigo amuchemelere pa zabwino zomwe wachitira m'bale wake. Pakamwa pake ponse ndi thupi lake la pangolini pa nthawiyi panali pali magazi a njoka yomwe ankalimbana nayo ija. Zione pobwerera kumadzi mtima wake unayamba kuthamanga pomuona pangolini ali pa khomo magazi kukamwaku, ndipo iye anangoti, apa ndinapanga mistake, ndimaweta satana weniweniyo mnyumba mwanga. Ndipo chikondi chonse chinatheratu pa pangolini uja, ndipo posachedwetsa amvekere chinyama chachabe iwe chipangonyolo, mosachedwetsa wayiponya pero ya madzi yonse pa pangolini ndi mphamvu zake zonse, pango nkufera pomwepo. Kenako mzimayi nkuthamangira komwe kunagona mwana wake ndi kumpeza akugona mwaufulu akufira moyowu. Pambali pakepa chinjoka chadulidwadulidwa, magazi pansi pakepo. Amayi, ndatani ine? Mtima unasweka. Nanga akanatani poti watani kale? Analira amayo anachithizi, ndatani ine? Ndapha mwana woti ena nawo anamumvera kuwawa. Anadzigwetsa pansi ndi kuzipanga blame pa judgment ya changu yomwe anachita kwa pangolini kachinyama kosalakwa. Phunziro langa mu nkhaniyi: mwa ife muli achina Azione ochuluka omwe akangomva kachinthu pompo mosaganiza kawiri ndi kupezeka apanga kale chiganizo cholakwika nkumazipanga blame pa mapeto pake. Dziwani, nthawi zambiri ziganizo zopanga utapsa mtima zimabwera ndi ma regret. Achina Azione ena lero ali kundende kamba ka ziganizo zosayembekezera kaezi. Achina Azione ena mabanja anatha nkumapanga regret pa lero kuti ndinapangiranji zimene zija. Zonsezi kamba ka ziganizo zosayembekezera. Achina Azione amene wawa ndi kukamba apawa aliponso ena ovala matrauza nkukhala ndi ndevu ndithu, koma samatha kupanga control mkwiyo wawo. Chonde phunzirani kudekha kaye mukapsa mtima ndi kukhala ndi nthawi yochilingalira bwino mukufuna kupangacho. Muzapezeka mwakonza tsogolo labwino ndi anzanu omwe mmakhala nawo around komwe muliko. Pewani kukhala Zione, ndipo kanani kukhala Zione kuti musazazione zomwe Zione anaziona. Ndine Dean Studios. Osayiwala pamapeto pa nkhaniyi kugawa uthengawu mukamva kaezi. Wapangidwa sponsor ndi ya Makawe Recruitment and Traveling Agency, madolo okhawo akuthandiza anthu mu nkhani ya mavisa aku South Africa mosavuta, kuyambira ma working visa, spousal visa, school visa ndi mavisa ochuluka omwe sindingakwanise kuwatchula. Koma dziwani, kujoni pano akugwira. Mukhaliranji mothawathawa dziko lapansi la Mulunguli? Ingopangani zoti mukhale ndi zoziyenereza polankhulana ndi ya Makawe Recruitment and Traveling Agency pa 0789286265, ndipo omwe muli ku Malawi imbani pa 092 464 6434 o 082 503 382. Ndipo pamapeto pake osayiwala kupanga like, comment and share.